Mālō muʻa hoʻomou lelei. ʻOku ou talitali fiefia kimoutolu ki heʻetau polokalama Feʻunu Koula ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho 27 ʻo Nōvema, 2021. Ko ʻetau Feʻunu Koula ki he ʻaho ni, te u talanoa ai ki he ongo fuofua tangata naʻa na faʻu e vakapuna ʻi he māmani ko eni. Ko e ongo tangata ko eni, naʻe ʻiloa pē kinaua ia ko e Wright Brother. Ko e lahi ko Wilbur, naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he 1867. Pea ko e siʻisiʻi ko Orville, naʻe fāʻeleʻi ia ʻi he 1871. Ko e ongo tangata ko eni naʻe fakahisitōlia, he naʻe ʻikai sai ʻena ako, pea naʻe ʻikai ke ʻosi ʻena high school. Ka naʻe fakatumutumu ʻa māmani ʻi he ngāue lavameʻa naʻa na fai. ʻI he 1878 naʻe foki mai ai ʻena tangataʻeiki mei haʻane folau mo haʻane meʻaʻofa ki he ongo tamaiki ko eni, ko e kiʻi helikopeta. Pea mei he kiʻi helikopeta ko ia, naʻe ʻalu ai e fakakaukau ʻa Orville pea mo Wilbur ke na faʻu ha vakapuna, ke puna ʻaki ha mīsini pea pailate ai ha taha. Pea ʻi he 1903, naʻe malava pea aʻusia ʻena fakakaukau ʻo faʻu ha vakapuna ʻoku ʻi ai hano mīsini pea pailate ai ha taha. Pea ko Orville ia naʻe fuofua puna ʻi he vakapuna ko ia. Neongo ʻoku kei fakakikihiʻi pē ʻi māmani, naʻe ʻosi ʻi ai pē ngaahi vakapuna ia kimuʻa ʻi he ongo tangata ko eni. Ka ko e poini ʻoku ou fie fakamaʻu ki ai ʻetau fakakaukau, ko e fuofua vakapuna naʻe puna ʻaki ha mīsini pea ʻi ai ha pailate ke fakaʻuli ai, ko e ongo tangata ia ko eni naʻa na fuofua faʻu ʻa e vakapuna ko ia. Pea ko e ongo tangata ko eni naʻe ʻiloa pē naua ia ko e Wright Brother, ʻa ia ko Orville ia pea mo Wilbur. Ngataʻanga ia ʻetau polokalama Feʻunu Koula ki he ʻaho ni. Ka mou meʻa ā.